Baa kok langang ko. Ma lah urang, eh. Nah. Ah, jadi dah. Kok dah, biaso. Raso-rasonyo, wak, oh, rokok sabatang. Eh, takana yo, Uda, yo. Tanang, tanang, tanang. Kini aman ko. Sabungkuih lai dah. Oh, sabungkuih kini lai. Jadi. Ha. Antah ado dah. Ado. Aman tu. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bongka tabungan dah kini ko. 19. 19 kan, ah? Aduh. Rokok lah 50.000 kini. Hah? Yo bana. 19 ko arago bulan patang ko mah. Woi. Woi. Dek ang, woi. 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 Woi, gawat mah. Pakai pingsan lo nyo di siko. Hei. Cari a, Diak? Wak bali rokok. Heh. Waang lai, ketek-ketek lah pandai ang marokok. Ndak buliah model tu doh. Manyasalinyo, Bang. Simpan lah HP tu dulu, ha. Lai tahu ndak, kalau rokok tu 50.000 kini? Hah? Maha lai. Ndak 1.000 se doh, Bang. Eh, HP lai gagah, tapi ndak pernah update samo berita doh. Lah, pulang, pulang, pulang lah, lai. Ndak buliah doh marokok-marokok doh. Pulang, lai, sekolah nan rajin. Iyo, Bang. Dari tadi, ndak ado nan beres nan balajo siko tu mah. Eh. Bali rokok lah. Apo rokok Uda, Da? Marlboro sabungkuih. Sabanta yo, Da. Ambiak rokok Uda tadi. Rokok lah 70.000, Da. Ndak dapek sagiko lai ko doh, Da. Hah? Maso iyo? Patang sajo 20.000 yo, Da? Iyo bana, Da. Rokok bulan ko naiaknyo, Da. Tu awak baa lai, Da? Hah? Maso iyo? Dek iyo bana, Da. Bara untuang awak lai nyo, Da. Iko se lah saketek untuang awak lai nyo, Da. Maso iyo? Iyolah, ndak jadi doh. Maso iyo? Maso iyo? Eh, ado nan cimehan yo? Eh, gawat ang mah. Beli rokok, Bang. Beli rokok apa, Bang? Dunhill satu bungkus, Bang. Nih, Bang, rokoknya 52.000. Hah, kok mahal gitu, Bang? Iya, Bang, rokoknya naik. Kemarin aja 19.000, gimana nih? Iya, Bang. Soalnya rokok bulan ini naiknya. Gimana nih, Bang? Kok naik, kok nggak ngasih tahu saya? Biaso se lah ndak, ndak usah tokok-tokok meja ko. Tu adang angkan danden. Tu adang angkan danden. Tu adang angkan danden. Pandai baso awak kiro e mah.